Mgeni Dr. Patricia Kaliati nthawi yanu mai watu zikoni. Kutera kwa gogo watu Vice President yatu olemekezeka amene somwenda nao limoja President kwenda kuno Vice President atendo lijo lino takunyalira likwambira alijo gavana director ama ikomiti yose ya region director wa Nyamata komanso agisi governor director agisi governor sabuno komanso agisi governor Nyamata kosose governor makolo onse agogo atambala takunyalira likwambiri ndiye zikokwena wose amene mwakuyakuno takolesa bana ba president amene asinthe zinthu malayi muno sikuti ayamba chifukwa wapeleka president kwa iye komana apapo kalekale mmene tikudandala njala yakuno kuyambira nthawi imene Abakiri Muluzi ali president awati amene analangiza president Abakiri Muluzi former president kuti tiyambe nkhani ya Stanapa lelalo tikumatenga izi tututu kumapita nawo manyumba kono moshotereza Stanapa kijani abadindani komanso ngalibali ya president waku UTM amene sanathandiza dziko la Malawi kuti likhale omwepo lisaende laenda panopa amene president amene alipowa amene akweza zinthu mandadani eni wakadzira kaja timakula pa 50 kwaja amene timakula 50 kwaja Nyamata jendi ati amenewa alipatikike pomwepo chifukwa chuma ndichosowa Malawi tikusowa talama ikini tena sio kuti Malawi kuli chite bwino tikhale ndi zinthu zoyenera zokwapezera anthu ati komanso ngakhale soya business iwenieni analipa 80 kwaja soya business nthawi amene wali budget director komanso reserve governor komanso ngakhale usika weniweni madebani eni nyanja imene na Malawiko kamulu kamakhala 200 kamulu lero mulu lipa 200 lero soya business alipa 80 kwaja somo wenieni wenieni Azamui analipa 90 kwaja Azamu lero Azamu alipa 90 kwaja analipa 18,000 sugar 2020 analipa 20,000 na Nyamata kendi hadi leo fertilizer alipa 20,000 wende chimanga cheni makolo chimanga cheni kinalipa 80,000 tukola 50 kg leo chimanga kilipa 50,000 komanso transport yotoka kuliyongwe kukafika ku Blantyre inaliso 80,000 inali 8,000 leo ni 8,000 leo sugar weni sugar nthawi ya president yathu ali budget director komanso ali reserve bank governor sugar analipa 600 lero sugar alipa 600 kwaja sugar ndokuti sugar ndikulima toka Mizimba Bulwangwa komanso Mizimba ndikulima kuchaloko Mizimba ndiyo matilira mwama ulizitira chimanga chimene timulepera ife ayo excellence agogo kwawo kulisinje amene madzi alipo mpaka na pano agogo kwawo kulikadambo kama timulepera ngakhale kuzala chimanga tutaka chino sana kolole angogona ngati njinga opanda chakudya china lero soko weni amene tikukula ife tikukula mtengo waukulu 1,000 chakuti nthawi yanu bwana analipa 600 anthu amakula soko ndikumasamba lero anthu angosamba ngati ubatizo anu osala kamachungwa kunoko agisi gavana tikuchokozeni agogo tili mu democracy tinichikhulupira kuti electoral commission mlipopa ndipo ndikupempheni bwana kuti kudeza kuno simunatheya ndipitebe mpaka ndakumapeto malire ndisalimo ndisachoke pomwepo ndipiteso mpaka ndakwakabuka huko ndipiteso ngakhale kwacha uma huko palibe wina amene ngana kusinga ende ndipo tinene pano kuti mama ili ife tinatunjira nawo mazi mama ili tinatunjira nawo mazi koma taona kuti anthu inu sapana mulibe alibe pabwino ndiye icho tizichosajwe njona imodzi peti mombo njona tizichosajwe imodzi ndipo alimaso wina amene ngalesa kuti anthu asaende ndipo msonkhano kubwera kupanga kuno wina kangolekeza kuti bwanji mwabwera kuno tasula panyumba pa munthu pano tabweratu kuno kwatambala sitinabwera kunyumba kwa munthu amene akuza kuti dera lindirache akozese umene onyasa uliyonse munthu amene akuza kuti muno ndikwanje aonesesa kuti fertilizer kala osika mtengo awo anthu adani awagule mosika mtengo komanso chakudya kuno ndikhale anthu
kalabanda china chili chonse ako kwatambala tinene modziwa kusera kwa inu wanthu wasa kwatambala kuno anthu amakunamizani kuti mukavotera munthu wakumwera azakweza na ndolo komanso azasisa mbewu zanu zakuno mwauze kuti anthu amene osapita ku sukulu kuchifukwa chake amene akakhala pa msonkhano kumene azakwati kuti amapoda munthu usapode mzimayi Anyamata jameno ali pande director ndi malembi wa mtalika kifanya kana funa kulemekeza kunoko kudeza ndipo kudeza kuna nani ambakuda bangensewu nisewotengera bankoma tano kufika kujipatala anyamata jenda mena na banga ziwele ena ngabwera onze zao kwa maana mena na bolesa parliament mena na bolesa kumalai kuna parliament mwakuliza ndani kwa China anyamata jenda mena kwa maana Digoleso nini seuyomo misemena kuimangalela jagola mene jangabola ndanye madaja obalesa parliament ili mwene mwe sabona sogoleri tikamwadenga akasi amene aliwembekezera kale ndikwakwatira ndikumauza atukuli akaza ngade wadaba sabatubi isali yanu maboza amene adane amenewo atele imene zikujidika akusonye zinthu zai nyanja kuti zinthu zizadanizi Dr. Alisakabanga ali budget director ndamene anabolesa zinthu kwazimene ndamene abakisa kuti zinthu zikhazikike ndamene abakisa kuti chuma chisakwale lero akabwera bantu kumati kwacha mwauze kuti kwacha ingo yakwaso akati kwacha muziti yakwa komanso akati kwacha muziti yasowa amene chifukwa nakhala kuti alindisayuzana kuti ndalama ndiofunikira kwacha ikanakhala ni mphamvu ikati zizikula chinthu kumanga kuti pa bizinesi palibe malaimu amene ali ndi kuti ndipanga bizinesi pamayani apa nditali yaikulu sika wakulu mene mabolesa ndalama kuziko la Malawi ndipo mabolesa ndalama kulizevu banki mabolesa ndalama ku budget finance koma ndalama sizipezeka zonse chwandu ama business apa ndalama alibe yakasakeni president amene wagwira ntchito amene kuziwa kuti chimani chani munthu alemekezedwe kuti alemekezedwe sibafuna kuti akhale ndi ndalama munthu alemekezedwe chakudya chisike mtengo wina liyesa zitakwanisa kula chakudyacho lero ifeyo tinati mwina tifotere kunoko yatiyandikira tikonzerese usuna tege lero kuti mwina tikule foja mtengo odula sina tege ndi akuza ndizana ndolo na ndolo ndi foja mabolesa ndalama Malawi ni ndani ndiye foja yayo tasisanifa ndomwera foja ya timanzala kumulanje masa foja ya manzala kuno ndipo azunguso ndipo foja yayo munakula mwasika mtengo president wani walibadi anakala bibi zikanateka akupira chilo ndanye madawa ndiye lelo ndio ndalaisona babe makale president kwa lola zungwa chikula foja ameni kuchoka nao misana tukukona nao bampasa osa wina nao atikukula njengo kuba osa pindula nao kasankeni ndio ndalaisona babe amena kutoki chuma chumaenda bani Amalawi ima Afrika bwanji kuti mulime Amalawi ima dola bwanji kuti mupeze zinthu zanu ndiye mkakasha kadonga na swabambe chuma tizakhazikika zinthu zimene zofunikira ku moyo wa munthu zizakhala zoshira mtengo komanso Amalawi chonse zizaonetsera kuti manyumba matusako alimo magesi alimo zopala moto palibe mafumu zalandira ndalama zochuluka lero ndingogwira ntchito za boma kolandira kaje konyenyeka ndi azukuza ndi msamaloweso msamapite misonkhano yaife ndinu mafumu ozindikira kwambiri kuti mabwera chifamene ngabjezere masala leyani ndi president uyali hapani lero maenda tute wautali ukatenga ndalama mwina miezi 4 kuti mpira mkatenga kujamango pesa kuli 40,000
sasa katibu anataka mafuta za kwa ya mwezi ni mwana wao kulu umane mafumu huko kumana nao ambia udalise nosa president ndio ndio atusa vice president I appoint to do Malawi kwa mwanzo akutusha ni kuli mwaya kuli anaona ambia udalise ndio mwabi your excellency UDM Chokolala tu Chipagala mwamba UDM Chokolala tu Akula Bwana President Mundi lolako kuti ndingoyankhula nthawi yapang'ono fake nthawi yathalali msonkhano uyu ndinu wanu bwana anthu osewa kuno kumayandi abwino zamva mawu anu ndimangofuna ndingonena kuti agogo atambala kuno kudetsa kuno kampeni yathu ya UDM yolowa pa Central Region pano tambira kuliko kudetsa pazifukwa kudetsa kunoko mavuto ndosayamba maboma akhala kubwera nkupita kumangotinamiza atambala mafumu onse anyamata kunoko sikuti analengedwa kuti wazangokhala otani ogenda zawo pa nsonkhano iyayi zimene zozo sichilungamo atambala ndi mafumu atsikana kunoko sikuti analengedwa kuti iwowo asamapita ku sukulu izozo sizoona iyayi chitukuko kunoko kwa atambala anthu akuchifuna anthu kubamako akamamana azibale angawa masukulu misewu yabwino ndiponso mpata kuti wowo aphunzire apeze ntchito zabwino amakhala achitira dala mudziwa chifukwa chake amafuna kuti ikabwera nthawi ya kampeni azikagwirisani ntchito ngati makasu othamangizira ife azipanizina kuti sabwera kuno zakachani kampeni kunoko ku Central Region ife a UDM tinowa pena paliponse tikuyenda ino ndi dziko la Malawi mmene ananenera a founding president athu Dr. Saulos Klaus Chilima ife silingaope silingatope silingafowoke tukuponda district ina iliyonse constituency ina iliyonse osabopyezana iyayi ngozi ikachitika sanena kuti anamwalira ndi wachipani chakuti amanena kuti watisiya ndi Malawi njala ikamagwa kunoko kwa atambala tikambagona ndi njala sanena kuti akugona ndi njala ndi wachipani cha Malawi tizikhala okonda dziko lathu ife UDM tuzapanga za dziko osati za munthu ife siliyambana ndi munthu iyayi koma mukatiputa tizakukumbutsani kuti ife sitikuopa sitikufowoka titsogolani tikupita Central Region wana wanga tikupanga kampeni pena paliponse ine ndine vice president wapano chigawo chapakati bwana wanga ndi chipani changa munakhulupirira munthu wachichepere mzimayi tsono kuti kumaya kunoko timasatira malamulo tisamatsogoze kuphwanya malamulo kuti tiphwanye ufulu wanthu zimene zonse ife sitingalole ngati UDM malamulo agwira ntchito agogo atambala kunoko anathuwa sanalengedwe kuti wangokhala khasu tizitumiza anthu ku palamenti iwoza anawo tali mtawuni akudya zabwino akuphunzira akupita mchipatala sakugona ndi njala kunawulikanizira ife kunonde tikhale otani operekera miyala zisiyike Malawi twadose flag yathu njawina aliyese palibe muthanganene kuti Malawi njawo yokha iyayi osaopa UDM osaopa ndipo ndapena paliposa tikupinga constituency iliyonse tikutenga ma MP tikutenga mashadow kansala bwana wanga sizandisangalatsa zachitika leroli sonkhano ndi wanu bwana koma nati ine ndabale yanga mukuona nawo sizinasangalatsa anthu awando okwiya chifukwa zimene boma inalonjeza sizikuchitika kumangogwiritsa machiro ngati makasu anthu awando okwiya chifukwa ife antale timabwera kamodzi nthawi ya kampeni katani ikayamba koma nthawi yonse timathawa zimene akuchita boma iyi ife UDM tikuzapanga za dziko tiliyambana ndi munthu timabwino ukhale okomera wina aliyese malemwa abwana athu a founding president zimwe ausentendere
anafera mbendera ya Malawi. Ife ndi pano kupanga zakani za Malawi. Osamajusa mkango ngati kusazotu mflo chita na ichani. Bwana ndi maamenewa pembani kwa manangoti ndi fotokozere mafumu anena kale osondokwira amaziwa malamulo. Kuno tiku democracy tinasankha matipati pena pale wose tikuponda azibayanga kuno tiweraso kuzabanga msonkhano tiponda pena pali pose tufuna kukhoza dziko lino kuti aliyense akhale osangalala. Ndi mawu amene ubambanga ndifuna ndingonena kuti UDM chipakela mwamba usawopa ya chipakela mwamba UDM chokolo latu President azimai tizikhauli mbatima tinalembetsa ambiri kumela kuno kuti ifeyo ndamene maika atishani yagoba nyumba timasova ndife mwana akadwala timasova ndife awawa kuti namuleo tineka pampano ndindani ndifeyo ife ndamene malemba ntchito azimai azibambo kupempheni ayepeni akwana angawa ntchito ndiye khayo angazadani akuzakhose Malawi. 1 Wana wangani tayanu ayamkulani azibalangawa ziko Zigomo UDM Sokolo latu choyamba ndi watu agogo atambala ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa advisor office ya president olemekezeka Dr. Kaliatu ulemu wanu. Pereke ulemu kwa vice president yatu. Pereke ulemu kwa members onse a central committee muli pano. Pereke ulemu kwa regional governor, director amaya tata nyamara makumitano onse. Ndiwa members onse a NEC amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa mashado amene tawaona. Pereke ulemu kwa district governor, ndi makomiti anu, a constituency governor ndi makomiti anu. Amainda abambo anyamara ndasungwana. Assalamu alaikum. Muli bwanji? Inenso ndili bwino kwambiri. Ine lero ndikoyamba kubwera kuno kumayani. Ndiye tanena kuti tibweranso tsiku lina. Koma mmene ndimabwera kuno kumayani achimwene anga amaphunzitsa pa Mayani Secondary School. Anaphunzitsa Mayani Secondary School kwa zaka 10 ali kuno. Koma ndakanika kubwera kudzacheza nawo kuti ndidzadziwe Mayani. Lero ndachita mwayi kubwera kuno kumayani. Koma monga mmene anenera agogo, nsewu wakuno ndiwovuta. Ife UDM tifuna kulonjezeni tikalowa mboma pa 16 September project yoyamba yakuno kumayani ndikukukonzerani nsewu. Nsewu umene utuyika mbudget ndi nsewu oyipa kwambiri wosakhala bwino. Nsewu tikukukonzerani budget yathu yoyambirira ya chaka chino kuyambira September tiyamba kumanga nsewu. Anena kale olemekezeka Dr. Kaliati kunena kuti ine nali budget director mnthawi ya malemu ya Bingu wa Mutharika. Tinamanga misewu yambiri usitina umange uyayi. Koma ndikulonjezani anthu akuno kumayani
bajeti yathu yoyambirira tikutsakwikirani nsewu ngati chiloko choyambirira cha UTM kwa zaka 61. Ndikumaganiza kuti kumayani kuno sikunamangidwe nsewu zaka zonsezi. Kwa zaka 61 timayang'ana meti mabweramu kuyang'ana ngati tingaone nkhokwe. Sitikuziona nkhokwe iya. Nkhokwe zidatha. Palibe tamonani ni nkhokwe iya. Ndiye ndimayang'anitsitsanso a National Statistical Office akuti oposa hafu ya Malawi akuti ndi afupi osati chifukwa choti afuna kufupika kweyayi mmene amakula chakudya chimasowa. Ndiye mmene ndimabwera ndimayang'ana anthu ambiri akuno ndiye ndimaona afupi ndithu. Ndiye ndimayerekeza ndi nkhokwe ndisimaziona zija. Nkhokwe sizikuoneka zikuonekeratu kuti anthu ake ndimene akuonekeramu. Au nduna wa zaumoyo amanena kuti matupi athuwa amaoneka ndi mmene ife timadyera. Mmene thupi lako lilili ndi mmene umadyera. Chakudya likasowa kathupi lako kamakhala kang'ono. Chakudya chikachuluka thupi lako limakhala likulu. Ndiye ndimayang'ana mu msonkhano uno kumayang'ana kuti nkhokwe zichakusapezeka kucha chakudya chikuvuta ndithu. Ena akunyenchera chifukwa cha sowa zakudya. Kwa zaka 61 zozilamulira vuto limodzi limene tinalo m'dziko muno ndi vuto la njala. Njala yangonagona chaka ndi chaka takadukani njala. Pano ndezaonjeza fetereza anakwera mtengo kwambiri. YIP sitinalandire. Zotsatira zake ndi kuguga kwa nthaka zapangitsa tikolole zochepa. Nkhokwe kulibe, njala yativuta. Ambiri a ife ndimene tililimu. Vuto lachiwiri kwa zaka 61 tili odzilamulira anthu fe umphawi ukutivuta kwambiri. A National Statistical Office akuti Amalawi 7 mwa anthu 10 aliwonse akuti iwowo ngosauka dziko lino. Komanso a World Bank akunena kuti dziko lathu ndi limodzi la mayiko osaukitsitsa pa dziko lonse lapansi. Kutanthauza kuti ngakhale takhala pa ufulu odzilamulira zaka zonsezi umphawi wakhala ukutivuta kwambiri kutisautsa. Mmene timabweramu timayang'ana mmene nyumba za anthu zikuonekera. Nyumba zina zikuonekera za mautso, nyumba zina zilibe madzi, nyumba zina zilibe magetsi. Zikuonekeratu kuti ifeyo ndithu umphawiwo ulipo. Ngakhale takhala zaka 61 zozilamulira umphawi ulipo. Maboma abwera apita umphawi sukuchoka iyayi. Ndiye chitukuko kulibe. Njala ikutivuta, umphawi ukutivuta. Nanga nkutani pamenepa zinthuso zakwera mtengo zonse. Zinthu zakwera mtengo mugwirizana nane. Ndikachula chinthu chimene chakwera mtengo munati chakwera mugwirizana nane. Ndichiyambe chakudya. Mafulumwira mumva mufule chakudya. Chimanga, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani. Panyumba munthu akalephera ntchito timantani. Pa business munthu akalephera ntchito timantani. Chakwera atani chakwera. Walephera ntchito eti. Ndiye tikamachotsa chakwera pa mpando kupyota pa ballot pa 16 September tikavotere Dr. Dalitso Kabambe ngati president wa dziko la Malawi. Tikavoterenso aphungu a UTM komanso makhansala tinaona apa a UTM kuti alowe mboma. Ndiye mukavotera ifa UTM
ndanena kale choyamba tidzakonza nsewu, chachiwiri tidzachikonzanso chuma cha dziko la Malawi chikhale mchimake. Ena anena kuti ine zimene ndaphunzira dokotala wanga si wa patient iyayi, kuti munthu wadwala ndiye ndimuchiritse iyayi. Naphunzira ntchito udokotala wanga ndoti chuma cha dziko chikasokonekera, chuma cha dziko chikadwala, dzikolo chuma chakecho tichikonze. Nde udokotala wa ine umenewu, udokotala unali Malemu Apingwa Mutharika wokonza chuma cha dziko lino. Chotero tikalowa mboma pa 16 September ife a UTM chachiwiri tidzapanga ife ndikuchikonzanso chuma cha dziko lino chibwerere mchimake ngati mmene chinali nthawi ya Malemu Apingwa Mutharika. Tikapanga zimenezo ndiye kuti zonsezi chamanena olemekezeka Dr. Kaliati, mitengo yake idzatsike, mitengo ya sopo idzatsike, mitengo ya shuga idzatsike, mitengo ya ferereza idzatsike, chimanga idzatsike ngati kale, mitengo ya shuga idzatsike, mitengo ya zovala idzatsike, zinthu zonse mitengo yake idzatsike ngati kale. Chachitatu, ife tikalowa mboma a UTM, chachitatu zimazapanga ife nde kuyika 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo. Pano makonsolo amalandira ndalama zochepa 300 million, 500 million, 5 billion kwacha, ndalama zochepa kwambiri. Ife a UTM tikalowa mboma tidzayika 100 billion kwacha pa chaka chilichonse. Chotero musaka 5 tidzayika 500 billion kwacha. Ndi ndalama zimenezi akonsolo yadetsa adzakonzera misewu yonse ya muno mudetsa. Akonsolo yadetsa adzakonzera maskulu onse kuyambira Mkombaphala komanso a primary, ma CTSS, ma secondary school. Ndi ndalama imeneyi akonsolo yadetsa adzakonza maskulu onse ndikuwapatsa zipangizo zake. Komanso ndi ndalama imeneyi adzakonza zipatala zonse, zipatala zazing'ono, chapaboma ndi zipatala zina zonse. Malo amene kulibe zipatala anthu amayenda mtunda wautali adzayikapo zipatala. Komanso mkati mwa zipatalazo mmene mukusoweka zinthu zina adzaonetsa zinthu zozaperekedwa. Mankhwalanso zipatala zathu alimo okwanira. Komanso akonsolo adetsa ndi 100 billion kwacha imeneyi adzaonetsetsa kumene kulibe malaini amagetsi, matransformers anaonongeka, kumene kulibe malaini amagetsi kukale matransformers okhazikika. Komanso kumene kulibe mapaipi amadzi, madzi aukhondo, anthu alibe madzi aukhondo kudzapite mapaipi amadzi, kudzapite madrawo ndi michigo, anthu akhale ndi madzi aukhondo. Chotero ife a UTM tikalowa mboma chachitatu tidzaonetsetsa konsolo yadetsa yapatsidwa 100 billion kwacha chaka ndi chaka, ndi cholinga chakuti tikonze misewu, tikonze nkhani ya masukulu, tikonze nkhani ya zipatala, tikonze nkhani ya madzi, tikonze nkhani ya magetsi. Cholinga konsoloyo ikutumikireni bwino kuyambira pa 16 September pano. Komanso ife a UTM tikalowa mboma cha namba 4 tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi. Ndi cholinga Federeza Subsidy Program inkachitika mu nthawi ya Malemu Apingwa Mutharika tidzayiyambirenso. Iwo wonse ankalandira Federeza ndi cholinga chonena kuti chilichonse tikulima ife tikalima pakhale mafakitale ogula zimene zija adzikonze bwinobwino asanazigulitse, adzagula alimi pa mitengo yabwino. Ndiye chilichonse tikulima kuno timalima kachewere, pakhale mafakitale ogula kachewere. Akagula kachewere amukonze bwinobwino kupanga mapotato crisps ndi zina zotero. Ndili mwana wa sukulu ku England, Mangalande, nagwirako ku fakitale yokonza kachewere. Tikufuna mafakitale ngati amenewo akhale m'madera onse ano kuno kudetsa. Ndi
ndicholinga chakuti anyamatatu alembedwe ntchito. Nagwiranso ntchito ku factory ina yopanga tomato puree, tomato paste, amagula tomato uja ndikumkonzakonza kumusintha kukhala product ya mtundu wina. Tikale ndi mafakitale okonza tomato, mafakitale okonza anyezi, ngati tali mathonje pakale majinares, pakale mafakitale zomba nsalu, pakale mafakitale okonza zovala. Chotero chilichonse tikuchilima ife pakale mafakitale odzigula zimene zija ndikudzikonza bwino, adzigula mitengo yabwino kwa alimi, adzikonze bwinobwino, adzigulitse dziko lino komanso mayiko akunja. Chotsiriza ifa UTM tikalamboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Dziko la South Africa ndilolemera chifukwa lili ndi golide, iwowo anapanga migodi ya golide. Dziko la Botswana ndilolemera chifukwa lili ndi mgodi umodzi wa diamond, iwowo anapanga migodi ya diamond. Dziko la Saudi Arabia, Dubai komanso Kuwait ndolemera kwambiri chifukwa ali ndi mafuta ndi gas, anapanga migodi ya mafuta ndi gas. Ku Malawi kuno Mulungu alidalitsa, tili ndi miyala yambirimbiri, tili ndi ma bauxite, tili ndi magolidiwo, tili ndi ma rare earth, tili ndi ma clinker, tili ndi miyala yambirimbiri pa nyanja ya Malawi pansi paja, tilinso ndi mafuta ndi gas. Ife titafuna lero tilemere ngati dziko la South Africa, ngati dziko la Botswana, ngati dziko la Saudi Arabia, nkosavuta timangofunika tipange migodi ya miyala ya mtengo wapatali yonseyi ndi mafuta ndi gas zimene Mulungu anatipatsa. Chotero ifa UTM tikalamboma kuyambira pa 16 September pano tiyika 500 billion kwacha chaka ndi chaka, ndicholinga titsegule migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira. Chotero anyamata inu konzekerani mukagwira ntchito ku migodi ya dziko lomwe lino. Malo mopita ku South Africa, ku Zambia kugwira ntchito migodi, mugwira ntchito migodi ya dziko lomwe lino imene tiyitsegule ifa UTM tikalamboma. Chotero pa 16 September mukavotere UTM, tidzakonze nsewu, mukavotere UTM, tidzayike 100 billion kwacha ku ntchito za makonsolo, tikonze masukulu, tikonze zipatala, tibweretse madzi, tikonze za magetsi, nyumba iliyonse ikhale ndi madzi ndi magetsi. Kwa zaka 61 takhala pa umphawi wosaneneka, takhala ndi njala. Mukavotere UTM tidzayike 500 billion kwacha kukonzanso ntchito za ulimi, tikhale ndi fertilizer subsidy ulimi wanthirira, tidzilima kawiri katatu, tikolole zambiri, nkhokwe zibwererenso, tidzakhale ndi chakudya chokwanira. Tiyayike ndalama ina, titsegule migodi, tikhale ndi mafakitale, zonsezi tidzatha kulemba anyamatatu ntchito. 1 million jobs, ntchito ngambwingambwi zikudikirani mchoma. Zikuti zitheke zonsezi mukavotere UTM pa 16 September bana. Ndimafuna ndisanamalize ndikuonetsereni masomphenya athu aifa UTM. Ndiye muyang'ane pa screen paja muone masomphenya athu amene tilisinthire dziko lino kuyambira pa 16 September.